Ísland er engin jafnréttisparadís, segja ungar íslenskar konur sem verða fyrir miklum kynþáttafordómum. Þær leggja áherslu á að viðurkenna verði rasisma á Íslandi. Allir forsetaframbjóðendurnir 12 mættust í fyrsta sinn í kappræðum í sjónvarpssal í gærkvöld. Fólk sem fréttastofa ræddi við í dag hefur flest gert upp hug sinn og segir frammistöðu frambjóðenda í kappræðunum litlu breyta. Norðurlöndin hafa samþykkt sameiginlega varnarstefnu vegna stöðunar í öryggismálum heimsins. Utanríkisráðherra segir samstarfið senda skýr skilaboð að landamærin verði varin. Breski íhaldsflokkurinn tapaði næstum helmingi fulltrúa sinna í þeim sveitarstjórnum sem kosið var í á fimmtudaginn. Leiðtogi verkamannaflokksins segir ríkisstjórnina ekki geta setið stundinni lengur. Eftirspurn eftir sérstökum næturbarnapíum hefur aukist mjög í Bretlandi og Bandaríkjunum. Ástæðan er ekki sú að foreldrar vilji komast út á lífið, heldur vilja þeir verðskuldaðan og órofin nætursvefn. Gott kvöld. Ungar íslenskar konur segjast verða fyrir miklum kynþáttafordómum hér á landi. Þær eru sammála að bæta þurfi fræðslu, fjölga fyrirmyndum fyrir ungmenni af erlendum uppruna og viðurkenna rasisma á Íslandi. Fjórðungur borgarbúa er af erlendum uppruna og fordómar í þeirra garð voru ræddir á málstofu fjölmenningu í dag. Ísland er telur sig oft vera jafnréttisparadís að þeirra kemur að mörgu, en það er margt sem þarf að laga og svo lengi sem sagt er við að þarf að laga hlutina. Það munur hlutin að bætast, en það að loka á það og láta svo sé allt í lagi, þá er ekki að verða betra. Ég vann sem kassastarfsmaður í Krónunni og ég spurði aðalega hvort það vildi fá afritið og ég fekk tilbaka Not From You og ennorið með hörðu erri. Akira Klara á portugalskan föður og segist ekki verða fyrir miklum fordómum, ólíkt öðrum krökkum sem er ekki ljósir á hörund. Í einum skóla þá var held ég einn unna svartu krakki. Þá voru allir mjög leiðilega við hann. Faðir Evu er frá Sri Lanka. Persónlega finnst mér maður upplifað aldrei mikið af fordómum. Þú veist, fólk byrjar alltaf að ensku við mig út af því ég er ekki hvít eða ljóska. Og þú veist, ég á fullt af vinum sem eru ekki íslenskir og þeir mæta fullt af stríðinni, einelti og krakkar vilja ekki taka þenni í vinahópana sína. Kristín er ættleitt og oft spurðum hvaðan hún komi og hvort hún tali í íslensku. Ég er alveg hreinskilin, þá finnst mér ógeðslega pirrandi að fá þessa spurningu af því að þetta ítir á svo erfiðast, þú veist, maður veit ekki hverju maður að svara, þú veist, á maður að segja að ég er upprunalega, ég er alveg upp á Grettskutinni, skilurðu, eða á ég að segja að ég sé upprunalega frá Nígeríu eða á ég að segja að ég bý núna í Grafarholtinni, þú veist, maður veit aldrei hverju að segja því þú stundir með fólk spurning, já, og hvaðan ertu? Þú veist, maður náttúrulega hefur lendi í mörgu þegar maður var yngri og þú veist, maður lendi oft í rasisma án þess að vita hvað rasismi var fyrirfram. Þú veist, þegar maður mátti ekki vera með út af ákveðnum, þú veist, af því að maður var öðru í svo litinn og þú veist, maður sjálfur var ekki til að pæla í því hvernig maður liti út. Rasismi og fordómar voru ræddir á málstofu fjölmenningu í hinu húsinu í dag. Þar voru flestir sammála að fræðsla í skólum sé ábótavant og hana þurfi að gera skyldu fyrir kennara, nemendur og foreldrana ekki síst. Fyrirmyndir vantar fyrir ungmenni af erlendum uppruna og sérstaklega fyrir þá sem eru hörundstökkir. Mér langar, ég er alltaf að reyna að vera fyrirmynd og þessna stofna ég enn antirasistanir reikning meðal hinna til þess að reyna að vera fyrirmynd fyrir hinna krakkana og þessa litlu og líka vera bara fyrirmyndir sem að mig vantaði, litla Stína skilur sem að vantaði fyrirmynd þegar hún var yngri. Ég er einn af stofnendum aðgerðahópsins antirasistanir og með því þar hef ég til dæmis talað rasisma og talað upplöðu sem ég og meðstofnendur hefum lent í og verið með fræðslur og fyrirlestu í skólum og þannig láti vita að ef það er eitthvað þá er aðra leiði til að tala við. Það er kannski eftir ekki, tristur ekki að tala við skólan, þá út að tala við okkur. Viðræður vopnahlé á Gaza hafa staðið yfir í Kairó í allan dag. Sendinefnd frá Hamas-samtökunum kom þangað í dag til viðræðna við fulltrúa frá Katar, Egyptalandi og Bandaríkjunum og hafa fregnir bentið þess að góður gangur sé í viðræðunum þó að ekkert sé fast í hendi. Hjálparstofnanir hafa ítrekkað mikilvægi vopnahlés til að koma neyðaraðstoð á Gaza. Framkvæmdastjóri matvæla áætlunar Sameinuðu þjóðanna hefur meðal annars sagt að nú ríki hungursneyð í norðurhluta Gaza og hún breiðist nú til suðurs.
Allir forsetaframbjóðundirnir 12 komu í fyrsta sinn saman í kappræðum í sjónvarpssal í gærkvöld og má því segja að hinn eiginlega barátta fyrir lyklavöldum á Bessastöðum sé hafin af fullri alvöru. Öll voru þau spurð um sín áherslumál, hlutverk forseta, málskotsréttin, hugðarefni og af hverju fólk ætti að kjósa viðkomandi. Þá gafst frambjóðundunum einni kostur á að spyrja hvert annað. Samkvæmt þjóðarpúlsi Gallup sem birtur var í gær Halla Hrund Logadóttir með mest fylgi, Katrín Jakobsdóttir nýtur næst mest fylgis og þá Baldur Þórhallsson. Og hingað komin Ólafur Þ. Harðarsson, prófessor í stjórnmálafræði, velkominn. Takk. Fékkst þú þau svör sem þú vildir fá út af kappræðum gærkvöldsins? Já, það nú kannski ekki spurningin hvort að ég fékk svörin, spurningin hvort að kjósendur fengur svörin. Það var allavega mjög áhugavert að sjá alla 12 frambjóðundina saman, þannig að kjósendur gátu margir í fyrsta skipti, borið á saman og það var í rauninni ótrúlega áhugavert, sérstaklega með að við svona marga frambjóðundur, það erfitt að stjórna svona þætti, það gekk mjög vel, þannig að að ég held að þetta hafi verið mjög upplýsandi. En var eitthvað sérstætt í máli frambjóðundana sem að vakti athygli umfram annað? Í rauninni ekki. Ég hef nú verið að horfa á aðra þætti með þessum frambjóðundum og þeir eru nú mikið að fara með sömu stefin. Er einhverjir sem að styrtu stöðu sína eða veiktust? Já, ég vil nú ekki fara að gefa forseta frambjóðundum einhvernir. Mér fannst sumir betri heldur en aðrir. En það ekki mitt að meta það heldur kjósendan og við munum bara sjá hvort að fylgir breytist eitthvað við þetta. Mm-hmm. En framist að frambjóðunda í svona þætti, heldur að hún skipti máli þegar að kjósendur koma í kjörklefan eða eru þeir kannski löngu búnir að gera upp hugsin? Sumir eru búnir að gera upp hugsin, aðrir ekki. Við vitum svolítið áhrif svona kappræðina almennt í stjórnmálum, stundum og kannski oftast hafa þau lítil áhrif, en stundum geta þau haft tölverð áhrif sérstaklega ef að einhver brillirar eða einhver stendur sig mjög illa. Og kannski hafa svona umræður meiri áhrif í svona forsetakosningum þar sem að margir kandidatarnir eru ekki sérstaklega þekktir, heldur en til dæmis leiðtoga viðræður stjórnmálaflokkana fyrir alþingiskosningar þar sem allir þekkja þá sem að þar eru. Heldur að það verði einhverjar breytingar á fylgi eftir? Það ómögulegt að segja, en það alls ekki ólíklegt vegna þess að fylgið greinilega mjög mikill hreyfingu. Það hefur verið breytilegt eftir könnunum, hver hefur verið niðurstaðan. Ef við skoðum síðustu fjórar kannanir, þá eru þessi þrjú, Halla Hrund, Katrín og Baldur, með afgerandi forystu. Flestir hinna eru með 4% eða minna þegar við drögum saman kannanirnar. Mm-hmm. Jón Gnarm er ríflega 10%. Og það eru auðvitað líklegast að þessi þrjú verði í aðal kapphlaupinu, en við getum ekkit útilokað að einhver hinna skjótist upp og við höfum fordæmi fyrir því. Einmitt. Takk fyrir þetta, Ólafur Þ. Harðarsson. Við ætlum að halda áfram með þetta mál því að margir hafa þegar gert upp hugsin og kappræður gærkvöldsins hafa lítil áhrif á afstöðu til frambjóðanda. Þetta voru flestir sem fréttastofa ræddi við í dag sammála Ég fannst þetta svolítið misjánt. Þeir voru þvældist nú tungan fyrir þeim mörgum þarna sem ég held að væri betri. Já, það voru nokkrir sem stóðu sem skoruðu fram úr en erfitt að ákveða þetta strax. Þetta var svona svipa bara yfir að líta fannst mér. Nokkuð jafnt og gott. Breyttist afstaða þín til frambjóðundana? Kannski lítilega. Þannig að þú ert búin að ákveða hvað þú ætlar að kjósa? Nei, ekki ennþá. Já, mér finnst alltaf gott að sjá svona hvað fólk er, hvað hefur fram að færa. Og líka finnst mér sumir bara misskilja algjörlega hlutverk forsetans og vita bara ekki hvað forsetin er að gera. Og ættu frekar kannski að fara í pólitík. Breyttist afstaða þín eitthvað? Nei, hún gerði það ekki. Það verði ég að segja alveg svo er. En þú ert ákveðin í hvað þú kýst? Algjörlega. Og það breyttist ekki þó að fleiri fundi verið aðnir? Nei, ég held ekki. Ég held að ég sé alveg gallharður. Varstu búin að gera upp hugðin áður og horfið á þetta og breytti það þá einhverju? Já, ég var nú eiginlega búin að ákveða mig og það breytti einhver. Það bara styrkti mig frekar í stöðinni. Landskjörstjórn hafa borist nokkrar tilkynningar frá fólki sem kannast ekki við að hafa skrifað sig á meðmælalista frambjóðunda til forseta. Ástríður Jóhannesdóttir, framkvæmdastjóri Landskjörstjórnar, segir að athugasemdir hafi borist vegna nokkurra undirskrifta og þær verði skoðaðar. Það séu þó mjög fá tilvik. Samkvæmt kosningalögum flokkast það sem meiri háttar brot að falsa undirskrift og getur varða fangelsi allt að 4 árum.
Aukin áhersla á varnarmál á Norðurlöndum komin til að vera að óbreyttu, segir utanríkisráðherra. Ný norræn langtímastefna norrænt varnarsamstarf var undirrituð fyrir skömmu og segir ráðherra það mikilvægt til að sýna að samfélögin verði varin. Varnarmálaráðherrar Norðurlandanna skrifuðu í vikunni undir nýja sameiginlega varnarstefnu í Þórshöfn í Færeyjum. Tilefnið stríðsrekstur Rússa í Úkraínu og stuðningur við Úkraínu var ítrekkaður á fundinum en áhyggjum lýst af aukinni sókn Rússa. Om jag tittar på deras marina förmågor och deras flygstridskrafter så är de fortfarande intakta och det utgör naturligtvis ett hot inför hela regionen. Utanríkisráðherra segir stefnuna fela í sér þéttara samráð og ákveðin atriði sem ríkin skuldbinda sig til að gera, til dæmis að auka getuna til sameiginlegra aðgerða. Efla gistiríkisþjónustu sem að við auðvitað erum að gera og byrða á liðsflutninga til að styðja aðgerðir bandalagsins. Efla aðfangaöryggi með því að til dæmis styrkja að norrænan iðna í því og vinna saman að því að efla viðnámsþol og allsherjarvarnir og þar auðvitað koma okkar almannavarnir sömuleiðis inn í. Þórdís Kolbrún segir samlegðaráhrifin enn meiri þegar bæði Finnland og Svíþjóð eru komin í Atlantshafsbandalagið. Þáttaka Íslands í samvinnunni felst meðal annars í stuðningi við aðra sem hingað koma. Við erum að taka móti hérna bandamönnum sem að koma til þess að æfa og auðvitað í ákveði eftirlit og annars líkt. Þannig að allt þetta skiptir máli, svo erum við með okkar ratsjóstöðar sem eru gríðarlega mikilvægar fyrir svæði allt og auðvitað fæða upplýsingar inn í bandalagið allan sólarhringin. Þórdís Kolbrún segir aukna áherslu á varnarmál á Norðurlöndunum komna til að vera á meðan staðan í heiminum sé eins og hún er. Og það skiptir máli að við hérna sýnum það raunverulega með svona þessum fælingamættu og samstarfi að við ætlum að hérna verja okkar landamæri og okkar lögsögu og okkar samfélög. Og fréttastofan mun fjalla nánar auknar áherslur á varnarmál á Norðurlöndum næstu daga. En við höldum okkur í útlöndum því breski íhaldsflokkurinn beið mikið afhroð í sveitarstjórnarkosningunum sem fóru fram þar á fimmtudag. Úrslitin urðu endanlega ljós í dag þegar talningu lauk í mörgum af stærstu borgum Bretlands. Verkamannaflokkurinn hélt völdum í Lundunum, Manchester og Liverpool og jók fylgið í þeim öllum frá því í síðustu kosningum fyrir 3 árum. Sadiq Khan var endurkjörinn borgarstjóri í Lundunum þriðja kjörtímabilið í röð með rúmlega 60% atkvæða. Leiðtogi verkamannaflokksins fagnaði úrslitunum í morgun þegar ljóst var í hvað stemdi. I think the message here is very, very clear and I think across the East Midlands there's been a sending of that message to the government which is we're fed up with your division, with your chaos, with your failure. 14 years and I'm sorry, I don't care which political party you support. If you leave your country in a worse state than when you found it 14 years later, you do not deserve to be in government for a moment longer. Hallgrímur, hversu stór þessi ósigur íhaldsflokksins? Ja, þetta stærsti ósigur flokksins í sveitarstjórnarkosningum í tæp 30 ár. Þeir töpuðu hátt í helmingi fulltrúa sinna í þeim sveitarfélögum sem var kosið í og töpuðu meiri hlutanum í 10 þeirra, þetta rúmlega 100 sveitarfélög. Þeir fengu í þeim sveitarfélögum sem var kosið í 513 fulltrúa, töpuðu 473. Verkamannaflokkurinn fékk hins vegar 1140 fulltrúa og bættu við sig 185. Þessi tveir flokkar voru eiginlega með nánast jafnmarga fulltrúa í þessum sveitarfélögum fyrir kosningarnar. En það sem gerir kannski þennan ósigur íhaldsflokksins enn meiri að frjálslyndi flokkurinn bættu við sig rúmum 100 fulltrúum og fékk 521 fulltrúa, það eru sem sagt fleiri fulltrúar heldur en íhaldsflokkurinn fékk í þessum sömu sveitarfélögum. En hvaða áhrif hafa þessi úrslit á stöðu flokkana og leiðtogaflokkana á landsvísu? Ja, það alveg ljóst að úrslitin eru veikja mjög stöðu Rishi Sunak sem leiðtoga íhaldsflokksins. Afhroðið bara það mikið og í sumum sveitarfélögum íhaldsflokkurinn að fá sitt versta fylgi í sögunni og auðvitað var staða Sunaks kannski svolítið veik fyrir. En hins vegar sigurinn hjá verkamannaflokknum ekki alveg jafn afgerandi og búist var við í byrjun og miðað við að þetta fylgi þá fengi flokkurinn samkvæmt greiningu Sky News ekki hreinan meiri hluta í þingkosningunum sem eru fyrirhugaðar seinna árinu og aðal ástæðan að þeir töpuðu dáldið í sveitarfélögum þar sem margir múslimar búa og þeir eru ósáttir við afstöðu verkamannaflokksins í stríðinu á Gaza til að þeir svona full hallandi undir Ísrael.
Þannig að þessi úrslit eru í raun líka vonbrigði fyrir verkamannaflokkinn þó að hann hafi vissulega styrkt stöðu sína. Mm. Takk fyrir þetta, Hallgrímur. Framkvæmdastjóri Betri samgangna segir að það þurfi pólitíska ákvörðun til ef ráðast á í meiri háttar framkvæmdir samkvæmt samgöngusáttmála áður en hann verður uppfærður. Undirbúningsvinnu við nokkrar meiri háttar framkvæmdir miðar vel. Samgöngusáttmálinn samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu skipulag og fjármögnun á samgöngu innviðum á höfuðborgarsvæðinu. Hann var undirritaður í september 2019. Framkvæmdir hafa tafist og kostnaður hækkað. Ýmsir áfangar vegna sáttmálans eru við það að komast í höfn. Þegar kemur að stoppuðum, þá má nefna Sæbrautarstokk. Þar er annað hönnunarstig að þremur, því líkur núna í vormánuðum og skýrsla um mat á umhverfisáhrifum tilbúin. Önnur stór fyrirhuguð framkvæmd Miklubrautarstokkur. Svo það Miklubrautarstokkur eða Miklubrautargöng. Þar er fyrsta hönnunarstig að þremur að ljúka og eru gaman að kynna þær hugmyndir. Þá miði vinnu við borgarlínu einnig vel og stutt í að boðin verði út verk vegna brúar yfir Fossvog. Og í sumar verði lagðir nokkrir kílómetrar af göngu og hjólastígum. Jú, við viljum sjá fleiri framkvæmdir gerast að hafa því miður hefur undirbúningurinn gengið og hægt. Þó sé betra að vanda undirbúning því tafir eftir að framkvæmdir hefjast geti verið mjög dýrar. Reiknað var með uppferðum samgöngusáttmála í nóvember í fyrra. Vinna við uppfærsluna stendur enn. Davíð segir ólíklegt að ráðust verði í stórar framkvæmdir án hennar. Ég reikna ekki með að við tökum ákvörðunum þar nema þá að stjórnmálamenn gefur grænt ljós á slíkt. Sveitarstjórnarkosningar eru í dag í sameinuðu sveitarfélagi Tálknafjarðarhrepps og Vesturbyggðar. Íbúar samþykktu sameininguna í október. Í dag kosið til sveitarstjórnar í nýju sameinuðu sveitarfélagi Tálknafjarðarhrepps og Vesturbyggðar. Sú nýbreytni á að einnig kosið til heimastjórna. Þar sem íbúum í byggðakjörnum í sveitarfélaginu gefst færi á að hafa aukin áhrif þegar það kemur að ákvörðunum í þeirra nærumhverfi. Já, það bara hinn góða. Þá fáum við að taka meira þátt. Nýta sér það. Við sem eldri erum, berum mikla vonir við þetta unga fólk sem að taka við. Okkur veitir ekki að standa sama hérna öllum á sæðinu. Svona lítið bara sveitarfélag þurfa að saminast. Þau verða sterkari og eftir. Kjósendur geta valið á milli tveggja framboða sem halda daginn hátíðlegan með kosningakaffi víðs vegar sveitarfélagið. Við skulum heyra hvað frambjóðendur hafa að segja. Ég bara ótrúlega spennt. Þetta hefur verið hérna lengi í bígerð og ég held bara að þetta muni bara efla okkar samfélag hérna. Yndislegu dagur og stemmingin alveg frábær. Það hefur verið góð kjörsókn, skilst mér, allavega hérna á Bíldudal í dag og verður stutt kjörtímabil og við ætlum að leggja okkur öll fram og auðvitað gerum við bara ráð fyrir að við náum sem bestum árangri í kvöld. Það eru líka mjög öflugir einstaklingar í framboði til heimastjórnar og mjög ánægjult að sjá hvað margir voru tilbúnir til að koma inn í það. Þetta hefur náttúrulega reynst vel fyrir austan þannig að ég held að þessar heimastjórnir muni gefa öllum innan samfélagsins rödd. Það er mikil endurnýjan á báðum listunum en það er búið að vera mjög mikið álag á sveitarstjórnarmönnum hérna bæði Vesturbyggð og Tálknafjarðarhreppi. Fólk sem áttir að vinna vel saman og hérna kröftugt fólk sem að vill gera vel. Og það náttúrulega er alltaf eins og í öllum kosningum að ef þú ferð inn á kosningaskrifstofu og kosningakaffi einhvers framboðs þá eru allir yfir sér bjartsýnir og sigurvissir og það erum við líka hér. Og við fylgjumst með úrslitum þessara kosninga á rú.is í kvöld. En næturbarnapíur í Bretlandi og Bandaríkjunum hafa ekki undan að þjónusta van svefta foreldra. Þær vaka yfir unga börnum á meðan foreldrarnir fá verðskuldaða og langþráða hvíld. Flestir foreldrar eru líklega sammála að svefnlausu næturnar séu með því erfiðasta við uppheldið. Lisa og Rashid frá Bretlandi eru altjent á þeirri skoðun en þau hafa gripið til sinna ráða. Well, we're not stressed tonight because our night nanny is coming over. Nætur píur njóta síaukina vinsælda í Bretlandi og Bandaríkjunum. Þær vaka yfir unga börnum og sinna öllum þeirra þörfum á meðan foreldrarnir fá verðskuldaða hvíld. Lisa og Rashid leggja eldri dótturina til svefns á kvöldin og svipaðleiti bankað á dyrnar. Hello.
So if we try that for a few days and see if then it settles the burps down. Næturpíurnar eru engir aukvisar. Hluti samningsins er að aðstoða foreldrana og veita ráðgjöf við að koma reglu á svefn barnana. Eitthvað sem ekki er alltaf auðvelt. You would be more than comfortable to send your child to a nanny during the day. At a time when you as a parent have felt the most amount of energy, you're well refreshed. However, not to ask for help when you need potentially more help is at night. Nóttin kostar skildingin, bæði vegna gríðarlegrar eftirspurnar en einnig vegna sérþekkingar þeirra sem þjónustuna bjóða. Lisa og Rashid ætla ekki í sumarfrí í ár og eyða peningum í næturpíu í staðinn. Þau fara bara í frí næsta sumar, vonandi vel út sofin. Why should families not have help with childcare? You know, if they can afford to and they want to, it shouldn't be frowned upon. You know, with anything else, you ask for help in life if you need it. So why should it be frowned upon to ask for help when you have a new baby and you need some advice? Guðjón Þorgils Kristjánsson bar sigur úr bítum í söngkeppni Samfés í Laugardalshöllinni í Reykjavík í dag. Guðjón Þorgils keppti fyrir hönd félagsmiðstöðvarinnar Skýjaborgar í Suðurnesjabæ og sönglagið What Was I Made For. Undan keppnir voru haldnar í félagsmiðstöðum allt land og 29 bestu flytjendurnir kepptu svo til úrslita. I don't know how to feel, but someday I might, someday I might. Það er lítið til veðurs. Sunnan 3 til 10 metrar á sekundu á morgun og dálitlir skúrir eða slydduél en yfirleitt þurrt á norður og austurlandi. Hiti 4 til 11 stig við daginn mildast suðaustanlands. Birta Líf Kristjánsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttunum og það hún Eva Björk Benediktsdóttir sem að heldur utan þær í kvöld. Það var heilmargt í gangi í íþróttunum hér heima og erlendis í dag. Keppt var til úrslita og einstökum áhöldum á EM í áhaldafimleikum. Það var úrslitastund í Íslandsmóti kvenna í blaki þegar KA og Afturelding mættust í fjórða leik. Og við hittum 16 ára fimmleikastrákur Stjörnunni sem æfir einn á Egilsstöðum. Þetta og margt fleira í íþróttum eftir fréttir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Ísland er engin jafnréttis paradís, segja ungar íslenskar konur sem verða fyrir miklum kynþáttafordómum. Það er leggja áherslu á að viðurkenna verði rasisma á Íslandi. Allir forsetaframbjóðendurnir 12 mættust í fyrsta sinn í kappræðum í sjónvarpssal í gærkvöld. Fólk sem fréttastofa ræddi við í dag hefur flest gert upp hug sinn og segir frammistöðu frambjóðenda í kappræðunum litlu breyta. Norðurlöndin hafa samþykkt sameiginlega varnarstefnu vegna stöðunar í öryggismálum heimsins. Utanríkisráðherra segir samstarfið senda skýr skilaboð um að landamærin verði varin. Eftirspurn eftir sérstökum næturbarnapíum hefur aukist mjög í Bretlandi og Bandaríkjunum. Ástæðan er ekki sú að foreldrar vilji komast út á lífið, heldur vilja þeir verðskuldaðan og órofin nætursvefn. Þessi fréttatími er á enda. Við segjum næst fréttir klukkan 10 og þá í útvarpinu. En það er fréttavakt á rúf.is allan sólarhringin. Það má líka finna fréttatíma og fréttatengda dagskrá í spilaranum. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Póstkort frá Malmö. Gunnar Birgisson fylgir íslensku Eurovision-förunum eftir í Malmö í Svíþjóð.